O, zinh mbiauz, zinh mbiauz. Yie zorqv zinh zoux ziangx nzengc liuz mbuoqc auv zouv. Gaax ninh haaix nor zouv benx nor, ninh gorngv ninh mingh jiex ninh juoh wuov, ninh zouv bun ninh juoh nyanc kuv gau nor haiz gorngv, ih hnoi yie zinh ziangx daaih bun ninh maiv daaih zouv gaax duqv aqv. Mbiauz nor mv kuv ndongc haaix lorqc, nyanc orv maaih mbungv haic, maiv doic hopv mix torng aqv. Mix torng nor number one aqv. Zinh mbiauz naaiv daaih mbuo zouv maaih nyanc yaac maaih hopv oc, muoz-doic aac. Jiu mbuo nyanc mbiauz ih ndorm aqv. Naaiv yie dauh mienh naaic yie oix nyanc maeqc gau oc. Auv gorngv mv duqv maaiz, mv duqv maaiz, yie oix maaiz nyei. Ih norm 50 cent naaiv maeqc aac, zanc jaaix oc. Kuv oc, deix maeqc naaiv gaam gau, maeqc baeqc, maeqc baeqc oc. Yie oix nyanc nyei, auv gorngv ninh mv oix nor, yie oix nyei. Nyanc maeqc oc, nyanc maeqc. Ih hnyangx daaih mienh maaiz. Niaa, caux mbiauz zouv ga'naaiv ndau naaic. Wuov deix ga'naaiv dueiv ndau haaix naaic, yie gorngv aac, o, mv gorngv ninh ga'dueiv mv zeiz norm saah. O, yie mbuo mbaeqc yorc mbaeqc yorc naaiv la'nzeix o, mv nor duqv nyanc deix la'nzeix aqv, gaax biangh yaac nzueic gau. Naaiv maaih pou yie naaiv la'nzeix aqv. Nor duqv nyanc aqv, jiex daaih. Maaih pou yiem naaiv. I pou la'nzeix. I pou la'nzeix o. Zinh ziangx mbiauz nyei aqv. Yie mangc yie maeqv mbiauz. O, bungx jienv dang njang jang. Kungx maeqv daaih longc ninh nyei orv hnangv, mv longc mbungv. Kuv oc, kuv oc. Hnangv nor maeqv daaih nor, mv gengh, mv gamh nziex lorqc. Mv gamh nziex nyei, mv gamh nziex mbungv aqv. Mbiauz naaiv mbuo simv ndongc haaix longx yaac baac ninh deix mbiauz mbungv naaic yie mbuo maiv haih ginv ndongc haaix, ndongc haaix longx yaac maaih mbungv oc. Auv mingh jiex ninh juoh wuov, maaih mienh mbatc duqv deix mbiauz daaih bun ninh mbuo oc. Ninh zuqc daaih, ninh daaih zouv zinh daaih maeqv mbiauz orv daaih zoux bun ninh juoh nyanc. Ninh juoh gorngv kuv dingc aqv, se nyanc duqv buo yienv hnaangx. Duqv camv deix nyei oc. Njang hnoi gorngv oix mingh nzauz gauh domh nor, duqv maaih gamh zeix mingh fai maaih yiem bei naaiv haiz lueic aqv. Mingh nzauz zungv maaiz nyanc gauh gaux haic aqv. Gauh orv zamh zamh nyei naaiv kuv dingc oc. Mba'hnoi yie mingh lorz buatc nyei lorqc, baac lorz buatc daaih mingh mbatc gau yaac mv duqv. Jangx duqv nzauh jienv nzauh gaam gaam nor daaih ziouc deix mbungv oc. Naaiv Jaqv. Hello, mv nzunc nor, mborqv ga'naaiv ndaangc daaih, mborqv funx, auv gorngv heuc mborqv funx aac, mborqv funx zaux nqaang, wuov mbouc sung, zouv. Se zoux nyanc zoux hopv mienh naaiv gengh qiemx mv dingc lorqc. Yie naaic ga'naaiv ndaangc jauv naaic, liangv zoux nyanc zoux hopv naaic nor, qiemx mv dingc oc. O, yie mbuo zouv mbiauz oc, ih ndorm maah. Naaiv ninh nyungc gaeqv deix, nyungc gaeqv deix zouv daaih mangc gaax ndaaih kuv. Ninh mingh jiex ninh juoz wuov zouv daaih bun ninh juoz nyanc gorngv kuv haic nor. Mbuo zouv funx mbouc-dueiv, naaiv mbuo maiv funx mbouc-dueiv aac. O, maaih funx mbouc-dueiv. Maaih ni, meih zorqv guangc nzengc ni, bie zuangx ni, yie zuangx daaih nor, ih zanc naaiv maaih nyanc lorqc. Haaix nyungc gorngv oix bun zuangx, haaix nyungc gorngv oix bun zuangx daaih mv duqv nyanc ni. Aeqv, an jienv leiz-laah kuv nor maah, yie zuqc la'kuv gaeqv leiz-laah, zorqv deix leiz-laah an jienv. Wuov jiex mbuo corc maiv leiz-laah, yie guaih zoux zoux hnangv zungv kuv nyei. Maaih deix leiz-laah nor kuv nor maah. Ni baeng baeng ninh gorn mbuo gaengh faix deix baeng baeng sai nzueic mv zuqc japv niaa baeng baeng mbuo. Ih ndorm zoux gong aanx nyei, maaih ziangh hoc nyei, zoux lai hnaangx. Baeng mbuo, ih meih mv dungx baeng baeng, nzueic getv duqv deix bieqc baeng, bieqc ih hnoi deix ninh hlo nyei mbuo. Weic zuqc benx nyim nyei maah, ninh baeng deix ninh youh benx nyim daaih deix hnangv meih daaih. Meih japv deix naaic ih hnoi ninh laqc hlo. Yietc kuv nyei lorqc. Nyungc ga'naaiv dueiv naaiv kuv deix nyei. Naaiv zouv ninh ganh nyanc nyungc kuv nyei, nyungc ga'naaiv dueiv naaiv. Wuov zanc mv maaih corc mingh haav gaeqv, deix ganh maaih daaih mv oix nyanc hnangv naaiv nor maah. Mbuo mienh naaiv, mienh naaiv gengh mv nyei longx lorqc, mv hiuv duqv hnangv mienh gorngv nor. Dangh ganh maaih daaih nor, guangc jienv ndau dangh mienh maaih nor, hnangv jaax ganh mv duqv nyanc jiex nor, cei gorx zoux daaih maiv zeiz. Mv hiuv duqv ganh haih maanc diuc jauv naaic, mv hiuv aqv. Ganh maaih daaih nzueic mv nzueic, mv buatc nyanc. Naaiv yie mbuo mingh zorqv huaav, mingh huaav, huaav lomc daaih, yie mbuo zorqv daaih zuangx jienv ndau liuz ninh ganh cuotv daaih. Yie mbuo zungv fuqv mbuo maiv nzueic nyungc naaiv duqv ninh heuc nyei bei caux mbiauz zouv kuv haic oc naaiv. Ninh mbuo zouv ninh ganh nyanc nyungc kuv aqv, meih hiuv nyei, ninh buatc wuov jiex ninh mbuo maaih mueiz haic oc, mbuo muoz-doic naaiv. Liuz mienh fai buatc ninh mbuo zungv gaeqv daaih za'naaic nyanc, gaeqv daaih za'naaic zouv ninh ganh aqv. Kuv dingc aqv. Naaiv yie zouv orqc mbungv oc. Naaiv orqc mbungv caux jiex. Orqc mbungv caux jiex oc. Naaiv jiex naaiv. Yie zinh ziangx mbiauz daaih maeqv ziangx daaih liuz, bun auv zouv, auv zouv mbiauz naaiv kuv haic oc. Yie seix ninh mueiz se maaih dorng kuv haic naaiv nor, 50 ndorn nyaanh yie zungv mv maaic oc. Mv caeng lai naaiv 50 ndorn nyaanh yie zungv mv maaic oc. Auv ginv ziangx aqv. Naaiv yie dangh ninh nduov dauh caux jienv zouv liuz yie mbuo zungv aengx ginv deix daaih liouh jienv dingh hnoi. Gorngv haiz kuv nor, bueix njormh loh hitv deix aengx mingh mbatc aqv. Hnangv gorngv nor mv maaih mbungv oc, maeqv orv nzengc aqv. Ih hnoi yie zouv i nyungc lai daaih nor, se muoz-doic daaih caux yie mbuo nyanc gaax maah. Oix haiz kuv oc, wuom mbuox aqv, yie bungx oc, bungx njiec duqv wuonh aqv. Mbuo hungh yietc wuonh jienv, yietc daaih yie fitv jiex an. Baengh orn njien-youh muoz-doic, duqv i siang lai. Mv douc lorqc mv duqv. Ginv daaih liouh jienv deix, meih mbatc mbiauz daaih caux jienv zouv maaih kuv nyei naaiv. Nzueic gau. Naaiv gengh nzueic haic nyei. Duqv mingh aqv, gaav mingh nzaaux sin aqv. Taux mungh aqv. Yie nzaaux nzengc, deix nzaaux nzunc liuz duqv. Lunx nyei aqv. Naaiv nyanc normh hnangv, gaeng yaac oix nyanc mbiorqc hnangv benx hnyouv lorqc, ninh nzueic gau. Deix duqv daaih bun meih nyanc seix maah, meih ga'naaiv gorngv nor. Gorngv ga'naaiv kuv naaiv. An duqv. An duqv. Duqv mingh nzaaux sin aqv. Naaiv se maaih ninh a'leiz kuv haic oc muoz-doic aac. Naaiv yie zungv mv kuv dangh wuom naaiv, yie zungv oix baeng guangc nzengc aqv, mv longc aqv nor. Auv gaeqv duqv daaih naaiv buatc jangx lamh longc nyei nor. ธรรมชาติ nyei ga'naaiv oc, naaiv original oc. Kuv nyei oc, naaiv nyungc hnangv lomc naaic zungv mv gaux mienh gaeqv nzengc aqv. Ninh buatc daaih mienh zungv gaeqv njang nzengc oc. Ih hnoi lorz gorn loh. O, laengz zingh, laengz zingh mbuo muangx muoz-doic ziex dauh, maaih fing maaih sokv, zuiz jienv mbuo duqv mv lorqc daaih. Guangc aqv, guangc aqv. Ong, zoux ong zoux guqc mienh zorqv naaiv zorqv naamx kuv aqv oc. Hello, hello, dauh gux, ninh zouv duqv saeng lai nor, kuv dingc aqv. Laengz zingh, laengz zingh mv dauh muoc zouv saeng lai oc. Heuc ninh mingh nzaaux sin aqv. Ninh nzaaux sin daaih liuz yie heuc cuotv daaih liuz mbuo nyanc hnaangx aqv. Naaic ninh hnaangx ih hnoi ninh mingh zoux gong, yie yiem biauv ndaauv ndong, yie mingh zaangc jiuh zaangc louc. Muoz-doic haaix dauh buatc liuz zaux seix mbuo nyanc mbiauz oc, nyanc mbiauz, nyanc mbiauz, nyanc mbiauz, nyanc orv mbungv. Hnoi mingh shopping maaic duqv deix dungz mbungv daaih, mv duqv ziux bun mbuo mangc. Hnyouv ndortv hnyouv nzengc mingh. Ziepc lengh ndorn nyaanh haiz sienv duqv guangc, ih hnoi zorqv auv zorqv daaih zinh daaih yaac haiz ndaang nyei, yie daaih aengx zouv torng, zouv ziux torng oc. Yiem fatv jiex mienh, jiex TV buatc hlo haic oc. Siang ndaauv nzengc. Mbuo mienh naaiv ziouc deng neng, deng neng, deng neng. Za'gengh hoh saeng nyei aqv. Juv buoz gaaix. Suiv wuonh. Siepv deix mingh taux sin aqv. Siepv deix, siepv deix. Ih ndorm mingh gau baac duqv saeng lai guv dingc aqv. Mbuo hnyouv, dongh mbuo hnyouv hnamv wuov oix wuov gengh duqv daaih. Fitv jiex oc. Biauv mienh naaiv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic dauh dauh caux yie naaic oix dingc aqv, jiex jauv aqv. Dauh dauh nor ninh mv nangc oix jiex. Ninh nyanc gau jiex gaux aqv, oix jiex. Gorngv zuqc mbuo hiuv samv lorqc, muoz-doic. Gorngv camv mbuo hiuv zuqc saah. Maaih i nyungc buo nyungc jiex mbuo mv hiuv duqv. Kuv dingc aqv, kuv dingc aqv. Nzunc naaiv yie gapv daaih zouv daaih mangc gaax maah. Maaih nyanc maaih hopv mbuo muoz-doic yie. Maaih deix nor yie mbuo yaac fiev fiev daaih. Deix nor yaac gaatv gaatv daaih oc. Fiev daaih nor ninh mbuonc zunv mingh nor hnangv nor nor daaih. Mbuo paaix paaix daaih nor nzengc aengx gauh kuv deix nyungc aqv. Dongh huaav bangc jienv wuov nzaeng gaatv, haih gaatv mbu'ndoqv nyei. Zuotv jiex zuotv jiex nyei mienh maah. Zuotv jiex nyanc jiex. Maaih deix nor yie yaac hnangv nor, hnangv nor fiev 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 daaih oc. Ih zanc naaiv yie duqv gaatv haaix daaih hnangv nor liuz nor zuqc hnangv nor gaatv daaih liuz, maiv nangc ndorngc laaix nyei. Hnangv liuz mingh shopping loh. Zuotv jiex. Buonc lauh nyei zouv haiz maaih bueix nzengc aqv, seix haaix nyungc haiz kuv nzengc aqv ninh nor. Zorqv jiex jienv ninh nor, jaa jienv gorngv. Kuv dingc aqv. Nyam nyam nyam. Mienh jienh mienh duqv nyanc kuv, mienh lueic mienh mv duqv nyanc kuv.